mkhulu kahle kahle mangizobeka nje ngolimi lakithi ngahle kahle mina ngumthakathi izinto zami ngisebenza ngazo zinobuthakathi kakhulu ngoba ngisebenza ngesilwane ngisebenza ngomatikandane ngisebenza ngotikolosho ngisebenza ngemkhovu ngisebenza ngayo yonke into le esebenza ebumnyameni That's why namhlanje ngumkhunkulu ngoba mina ngiyithatha angisebenzi ukulapha angisebenzi ngenhlahla ukuthi hayi ke na umuntu enhlahla hamba ogeza hayi ke la wena uyagula uphethwe ukuthi na umuntu mina ngisebenza ngilwane ngisuke ngifuna umuntu into yokuthi okuphila ngisebenza ngezinto eziphakamisayo ngisebenza ngezinto zokuthi umuntu mayezothatha into la ekhaya efuna into la ekhaya aphakama agulike abe isicebi angisebenzi ngalokho kwelapha ngalokho ukuthi yazisangoma siyakuhlola bese sibona ukuthi yini inkinga yakho bese siyilungisa ke mina ngisebenza ngokucupha khehla uma uthi khona umuntu wakini owabula umuntu wafa woza la uma ukuthi wena ufuna ukuthwala ufuna ukuphakamela phezulu woza la uma ukuthi wena ufuna unebusiness ufuna ibhizinisi yakho livikeleke woza la ekhaya ngikuzwa kahle yazi mawuthita leyo okusho ukuthi angathi umuntu mhlawumbe emehlushwa izinto ekhaya ngoba kuyenzeka naye umuntu uyahlushwa izinto zokuthakathwa okusho ukuthi lezo zinto uyakwazi ukuyisebenza lezi kakhulukazi zomuntu othakathiwe ke njengoba uthi usebenza ngezobumnyama okusho ukuthi uyakwazi ukubuyisela emuva ngiyakwazi lokho khehla ngoba phela umuntu mayisebenza ngento ezomnyama njengomuntu nje mina ngisebenza ngento zobumnyama mina ngiyakwazi ukubona la kufika kwasetshenziswa ukuthi nokuthi bese ngiyilungisa ke leyo nkinga la kufika kwasetshenziswa ukuthi kwazi kwacisha umuntu kanje ngiyakwazi ukuyilungisa leyo nkinga ngoba ngiyayibona ukuthi lento nginazo lezo zinto zokwenza lokho so uma nginazo ngiyakwazi ukuyibona la kusetshenziswa ukuthi la bese ke ngifike ngiyilungisa ke leyo nto leyo kodwa kuzona izinto engigxila kuzona kakhulu lezo ngiyengwenza ngoba ngisuke nginesiqiniseko sokuthi lo muntu ngisuke ngizomsiza ukukhipheni lezo zinto ngoba lezo zinto ngisuke ngazi kahle amhlophe ukuthi zenzeke kanjani yabo akufani nomuntu osuke eza kimi la uthola ukuthi uneyinkinga unezilwane kanje zilwane mhlawumbe uneyinkinga zamabhadi mhlawumbe uneyinkinga zenhlahla awuthola umsebenzi kuyabheka cha lo muntu akangezi kimi lapho angikwazi ukwenza lokho angikwazi ukuphamisa isihlahla yakho mina ukuthi iphakame phezulu into engikwazi ukuyenza ukukunika into ukuze ube indoda uhambe ngeveni uhambe ube inkuzimalanga ube nento zonke ilokho engisebenza ngakho mina mkhulu angisebenzi ukulapha angisebenzi ukuthi ngizokulapha ngizokufakela umuntu wenhlahla ngizokufakela ukuthi cha mina ngumkhunkulu angiyona inyanga yazi omunye umuntu uzoyibuza la ekutheni ukuthi nangumkhulu ke unawo lo msebenzi ngabe lo msebenzi ngaphambi sihlabele phambili ngezinto onazo la ekhaya ngoba kubalekile ukuthi ingene ekutheni ukuthi zihlukanisa kanjani kodwa ngifuna ukuthi siqale la ekutheni ukuthi kufika njengesikhwama kwabanye kuwena kwafika kuwena njengesethwalo noma isitshatho owasilanda kwenzakalani ngoba phela abantu namanje umbona umuntu ethi ngiyothwala ebuye sethi uyathwalisa sengifuna ukuya lapha ekutheni ukuthi ake singene kuwena ukuthi lo msebenzi wawukhona eniphambilini emakhehleni amadala noma uqhamuka ngawe nje ekhaya wayeshentshweni lokhosi wayeshentshweni Nkosi yamakhosi lo msebenzi wamakhehla lo umkhulu wami wayengayona inyanga ukuthi kuthiwa kuyazimuzisa ngoma lapha umuzi ukuthi lapha umuzi ukuthi lapha cha kwakuthulekile nje wawubona ngomuntu engena ekutshela ukuthi uyalele ubani wawubona umuntu ongena usesiyazi umkhulu ayisebenzi ngezinto lezi wayesebenza ngezinto lezi engikhuluma ngazo mina yabo kwangena amadoda lapha na kwangena amakhosikazi lapha ekhaya amadoda angisebenza ngawo ngisebenza ngento yedoda hayi umuntu osifazana umuntu wesifazana mayifuna lezi zinto kufanele eze nendoda yakhe bobabili beze kanje lo umsebenzi wamadoda le umkhulu wami kwangena umuntu lapho amadoda kuphela ayengena lapha ngoba wayesebenza ngalezi zinto lezi wayengasebenzi ngokulapha wayesebenza ngalezi zokuphakamisa insizwa zokuphakamisa amadoda zokuceba ngoba ngifuna ukutshela Nkosi yami into abantu ebadidayo uyabona nje obasela emhlabeni sisazofa ngeke uthi wena uno 50 years awunalutho ngikutshela mina ngithi thatha ukuze ukuthi wazothatha lento nginike lezi zinto ukuze ublock kule minyaka kasele ingane zakho uyishila into ekhona musukusabla ukuthi hayi manje Nkosi yami uzukhohlisa abantu ukuthi ilona ziyabula ngabe hadi zabaqeda abasekho indala lento ade yabakhona ade yabakhona into ebukhunkuli mina mkhulu mangikunike wemkhulu lalela la uyabona mangihlanganisa lo muthi lo nalo ngikuhlanganisele ngicaba wona bese ngithi uphuzi ngoba bese ngithi uphuzi ungene kuwe egazini iyaphakama into zakho
ngikunika umuthi ngigcabe ngikunika umuthi ngifake ebhodweni ngikupheke uphuma usuyilento oyifunayo yeah uphakama ube indoda yeah ngoba isikhathi sokuphila sincane yeah kusayushiya generation emuva zama nje kanti zaphakama ithi uma unento unebhizinisi nani yiba lento phela Nkosi yami ezokwazi ukukulekelela kulelo bhizinisi lakho